Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan pagi kali ini bersama Seplokan Channel akan membahas bagaimana cara menjinakkan dan menggacorkan burung selendang biru. Dalam bahasa Jawanya adalah burung sitrun. Untuk mengetahui bagaimana cara menjinakkan dan menggacorkan burung selendang biru, simak tutorialnya. Ya, lanjut ke channel berikutnya. Kali ini bagaimana cara menjinakkan atau menggacorkan burung selendang biru. Selendang biru adalah burung yang ada di Jawa Tengah, Jawa Barat, bahkan ke Jawa Timur. Burung ini tergolong burung yang sangat cerdas, yang bisa menirukan kicauan-kicauan burung lainnya seperti burung kacer, sakicu, bahkan sampai seperti burung beranjangan. Bagaimana cara menjinakkan burung selendang biru? Yang pertama yaitu bersihkan kandang setiap hari pada waktu pagi hari maupun sore hari. Yang kedua yaitu pakan. Pemberian pakan atau extra fooding seperti jangkrik berukuran kecil, ulat Hongkong, bahkan sampai kroto. Pemberian ini diberikan pada waktu pagi hari maupun sore hari. Seperti 3 ekor jangkrik kecil atau 3 ekor ulat Hongkong sangat baik dibutuhkan untuk burung selendang biru. Pemberian proto itu bisa diberikan 3 kali sehari dalam ukuran sedang. Tidak usah porsinya terlalu banyak-banyak, karena melihat kondisi burung tidak begitu besar. Terus yang nomor 3 yaitu perawatan mandi. Burung ini adalah kategori burung yang adem, tidak burung yang panas. Umpamanya mandi pada pagi hari, penjemuran maksimal 30 menit sampai 2 jam itu lebih dari cukup. Burung ini adalah burung yang tidak mudah stres. Ya, untuk cara penjinakan yaitu yang awal pada pembelian burung awal dari pasar burung yaitu relatif cukup mudah. Tinggal pemberian pakan yang pas porsinya dan sering selalu ditaruh tempat yang ramai jika burung tersebut mau menjinak sendiri, yaitu dengan cara penaruhan sangkar atau penaruhan burung ditempatkan yang cukup ramai dan tidak usah terlalu tinggi-tinggi dalam penaruhan sangkar, paling tinggi sekitar sekepala manusia. Jangan terlalu tinggi-tinggi. Dan untuk penjinakan berikutnya yaitu burung sering disapa atau sering diceplek-ceplek kayak gini. Ya, kalau sering diceplek nanti burung akan tahu, oh ini majikan saya. Begitu juga dengan kicauan itu pasti paham. Ini ya. Untuk penggacoran, kalau bisa dalam kurun waktu 3 bulan itu sering di master. Bisa juga master burung secara langsung dan bisa juga pemberian masteran dengan menggunakan MP3. Jadi burung tersebut akan merekam secara sendiri. Ini ya.
Jika kicauannya cukup indah, pasti pemilik burung akan terasa senang. Tetapi jika burung perawatannya kurang pas, burung akan berhenti untuk berkicau. Cara penjinakan burung ini termasuk gampang-gampang, susah. Dilihat karakter kesukaan makanannya apa, terus tempat penaruhannya, caranya bagaimana. Harus dilihat dulu karakter burung. Umpamanya kok burung suka tipikal panas, berarti penaruhannya di tempat yang panas. Jika burung sukanya di tempat yang redup, penaruhannya di tempat yang redup. Bagaimana kalau malam hari? Kalau malam hari diusahakan kalau bisa dikerodong. Tujuannya apa? Biar tidak digigit serangga atau nyamuk. Biasanya kalau malam hari itu serangga-serangga itu pada keluar kayak nyamuk, terus kelaper, kepik, dan lain sebagainya. Itu biasanya keluar untuk mencari penyinaran kayak lampu. Makanya untuk itu saya sarankan untuk burung lebih baik itu dikerodong. Lah pada pagi harinya burung bisa dibuka kembali atau diangin-anginkan seperti perawatan pada waktu sebelumnya. Untuk penggacoran dengan sistem tadi menggunakan masteran dan bisa juga menggunakan pemahaman kategori burung. Kalau burung sukanya di tempat yang ramai, lalu dia gacor, berarti burung tersebut tipikalnya suka tempat yang ramai. Dan begitu juga ada yang sebaliknya, ada yang burung mau bunyi di tempat yang sepi. Berarti ini karakter burung sukanya di tempat yang sepi. Tapi alhamdulillah burung ini suka di tempat ramai, mau di tempat di mana saja, ini tetap gacor seperti ini. Sungguh indah bukan? Jika burung kita piara bunyi atau berkicau, hati kita terasa senang. Demikian saja tutorial kami yang dapat kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Jangan lupa tekan subscribe, like, komen, dan bagikan video kami jika bermanfaat untuk teman-teman kicau mania di Nusantara. Salam dari Seplokan Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketilang, pati cakal mo, apa